Clairement. Non, le 3 en provisoire vers 3, 2. Parce que 3 est plus concentré. Oh, Ouais, ouais. Ah, ok, je comprends. C'est même bizarre. C'est bon, bizarre. Ah, que la couleur est dégueulasse. Hein? C'est en brun. C'est long. Oh, wow! Tout le monde, on regarde le numéro 3. Moi, je vote pour le 3. 4, 3, 2, 1. So the time for the first one, 19. 19 seconds. Second one, 30. 30. Third, 41. 41, 41. So you see, you have different times. So if we do it another time with the same concentration, it will be approximately the same timing. So that's why we call it iodine clock. So you're gonna have to do an experience like this, but at home.